Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква Лайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза гӏвгӏвы, Россия агӏвгӏвчва радкӏылара йалу Чвзыкӏьа Рубин йысквш 75 йыршӏыйара йырзынархаз ахъвлапны акӏвшатӏ. Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв, Апсны агӏвгӏвчва рассоциация йалу Щыбзыхъва Лариса лысквш 65 йадахӏвуаз ршӏыйара хъвлапны акӏвшатӏ. Россияла аспорт амастер, самбола адуней ачемпион, хӏреспубликала ауагӏа райззара йдепутатыз Къвныжв Мухӏаммад йхъмаштылра йзынархаз самбола анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква хӏреспублика апны ацӏлауатраква джьгарта йдырхарджьуа йджвыквырцӏатӏ. Абаза район йаланакӏуа Къарапагва кыт апны йапхъахауа ачӏва цӏлауатра лазцӏаз Пӏаз Арсен агӏапын уысква ащарда акӏвйыршахьатӏ йцӏлауатра апны. Къарапагва абзазагӏв Пӏаз Арсен йуатра асквш ачӏвацӏлаква йырзалихтӏ. Ауи ауыс апны йгӏайцхърагӏатӏ Къарча-Черкес ацӏлауатраква хӏва йызхьзу апрограмма. Ауи апкъ йтата 480 чӏвацӏла ларцӏатӏ ауи асквш. Йзапшусызлагьи апшта, цӏлауатра нкъвгара, гвыхътӏыла агӏщара уымдыруата уадгылырквын адахӏвраква уымазлуштӏ, – йхӏвитӏ Арсен. Агӏапын хъвшва цӏахӏпситӏ, абар йара жвбитӏ аратква. Уадыргӏвана литр ацӏахӏцуштӏ, каждый асец апны литр ацӏахӏцуштӏ. Уадыргӏвана бочка дладза хӏтахӏхуаштӏ, орошение 5 литра ацӏахӏцуаштӏ, ацӏлаква хъвшва рыквхӏцуитӏ. Хӏаша йымбылра ахъазла одна. Ну, ачва мбылра ахъазла ауаса. Абара ашколагьи дцауа йхӏватӏ, шабгу угӏахъымсуата хӏаша аквшвцӏа йхӏван, ауаса мшкӏы атхӏачва хӏахъалын йаквырцуатӏ. Абауаса агӏапын уалагата адзын, агъны зынзыкӏьара уадынхалитӏ. Хъвшва аквучвитӏ, удобрение ацӏаупситӏ. Апхын ацӏыхъва адзын агӏан уагӏапсара уайгвыргъьахуата, уцӏлауатра тшыгӏвра бажвла уаргвыргъьара ахӏатырла ахӏщара ткъвым аъамкӏва ацӏлауатра апны агъны штыцӏуа уалагата йапшым ауысква акӏвыршара атахъыпӏ. Сынчӏвагьи агъны тыцӏта апхар афгӏвы шгӏахӏуз Арсен агӏапын уысчпачвква акӏвйыршатӏ. Пырффаразтынгьи, ацӏлаква хӏаш рыквчваразтынгьи, ацӏла щапӏква адгьыл минерал рбзигаква аквпсара акӏвызтынгьи ацӏлауатра хьпшра бзи айрадзатӏ. Ара дакӏв дгӏакъагӏата йдашӏалра асхъан шкӏвокӏвадза абыгъьква цитӏ. Паршума, тльума, вот, болезнь амапӏта. Ауи ахъазла абыгъьква тшгӏатырымхскӏва зынла хъвшва аквхӏчвитӏ. Апаршищти атльа ахъазла, анамохра ахъазла. И уадыргӏвана йангӏашӏалра абара адына араса хвыцква араднадзара асхъан, уасхъангьи хъвшва аквхӏчвахитӏта, и ащайдза хӏадынхалтӏ уадыргӏвана. Удобрение ацӏахӏпситӏ, удобрение ацӏахӏчвитӏ, полив йаншуару асхъан абочкала дзы атахӏхитӏта дзы ацӏахӏчвитӏ. Пӏаз Арсен анхара йащцаз дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Абар ауи ацӏлауатра архарджьра йапщылу ауысква дшрыквчважвауа. Йанларцӏа сквш асхъан зымгӏва нанауахвтӏ, вроде, дынашва уапшырквын бзиашва. Йгӏвбахуа шынца асхъан 40 штук йанамуахвтӏ, йгӏватӏ. Ауат дара хӏырзасын, агроном хӏизасын, йгӏарган 40 штукгьи дара йларцӏахтӏ. Йларцӏахын, и ауи абирхӏваз, ари амщтахьгьи йнамуахву кӏара гӏаншузтын, уже хӏара-хӏара йхӏхвгӏата хӏилахӏцӏахуаштӏ. Ара сапшын, цӏыпх хвба ауаса йатагӏвахтӏ. Уже ауат хӏхвгӏата, ауат ахвбагьи лахӏхта, ахвба лахӏцӏахуаштӏ. Ачӏвацӏла ащапӏа гьагьара Арсен йхъапщыл йцкьата йырлашвитӏ, йгӏацӏалуа ацӏлачкӏвынква йыцӏырхитӏ. Адгьыл йадынхалуа йырдыритӏ, къарута йаутуа шакӏву йузгӏахъынхӏвхуа. Хвына Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваша Черкесск акъральыгӏва филармония апны абаза гӏвгӏвы, Россия агӏвгӏвчва рыдкӏылара йалу Чвзыкӏьа Рубин йысквш 75 йыршӏыйара йырзынархаз ахъвлапын акӏвшатӏ. Акъральыгӏва филармония апны абаза гӏвгӏвы, Россия агӏвгӏвчва радкӏылара йалу Чвзыкӏьа Рубин йхъыцӏыз асквш 75 йазынархаз ахъвлапын акӏвшатӏ. Чвзыкӏьа Рубин йцри Гвым-кыт апхьарта дцауата агӏвыра апны йбагъьам йчӏвырхъаква атипуан, ага йайдзазтынгьи ауи йсатырква згвы йнадзузгьи дзыргвышхвузгьи гьмачӏгӏвмызтӏ. Йызгӏваз сырзапхьунта ауагӏаква йыргвапхун. Ауи са сгӏвыпӏ хӏва гьсымхӏвуз, ауаса арат йугӏвквауа, рхӏватӏ, йадкӏылта книга гӏацӏщтра атахъыпӏ, рхӏватӏ. Хӏыбызшвала йызгӏвын 107 лист йызгӏвын. Редактировать рчпарныс йрыстын, йгьсымгвапхатӏ йшырчпаз. Уадыргӏвана сара-сара сшӏахын, урышв бызшвала йауацӏысхтӏ. Ауи романха, ауи йапхьан йчӏарщауа йалагатӏ. Ауи амщтахь йыгӏвбахауа книга ахабарква згӏвытӏ. Ахабарква рымщтахь романкӏ атазгӏвыхтӏ. Ужвыгьи закӏы салгатӏ, йпщбахауа салгатӏ. Йахьчӏвала йхвбахауа роман згӏвитӏ. Агӏвгӏвы йынхараква рпны апхьагӏвчва йырзынайырдзара йтахъыпӏ хӏуагӏа ртурых апны гӏапсарата йгӏазлысыз, баргвырата йзынйаз. «Санща» роман апны афырхъада йтурасыла ауат швабыж бзита йгӏарбапӏ. Афырква ауат хӏуагӏа швабыжта йгӏапсатӏ. Зджьара йанымхауата йгӏапсатӏ. Ауат ргӏапсара зджьарагьи йгьщтӏырымхстӏ. Цӏаулата зджьарагьи тшыткӏвыткӏвакӏ аъапӏ, ауаса цӏаулата йгьгӏащтӏырымхстӏ. Ауи цӏаулата ари йгӏащтӏнахтӏ. Гӏапсара Финляндия анрайсуаз асхъан 39-й, 40-й год ауаъа йалапӏ. Уадыргӏвана айсра шгӏалагаз, гӏапсарата йаъаз. Уадыргӏвана сиздыргвщымуа Германия, плен дакӏытӏ, плен дгӏахъыцӏхын, Франция дагатӏ. Франция дгӏатыцӏхын дайсытӏ, партизан дрылатӏ, сопротивление дрылатӏ. Уадыргӏвана дыркӏыхын Сбыр дыргахтӏ. Ауи ауагӏа ргӏапсара, ауи ргӏапсара. Доктор филологических наук Бетирова, Нальчик, ауи лхӏватӏ, уара, лхӏватӏ, хӏуагӏа ртурых апӏ йуыгӏвыз, лхӏватӏ. Ауи щардагӏвы йапхьитӏта йара йхъа йадикӏылитӏ. Йара йаба, йабаду, ауаса йхъа йадикӏылитӏ. Йзыргвапхауа ауи. Ари атшан йгӏайззаз зымгӏвагьи йгӏалыркӏгӏун агӏвгӏвы Къарча-Черкесла хӏуыжвгӏанчӏви йагъьу апрозагӏвчва дшыруазаджву. Ймайру, йпшдзу бызшвала апхьагӏв йапшым хъвыцра щарда йызгӏазыршӏыхауа агӏаншараква дшырларгауа. Ауи йыршӏыйара йазынарху асахӏатквагьи апхьартаква рпны йакӏвдыршатӏ. Рубин Мухарбиевич йгӏвыраква ужвыгьи школьная программа йгьалам. Ауи ахъазла йагӏвсыз амчыбыжь конференция акӏвхӏыршатӏ, городская читательская конференция, арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи гӏазшӏыхӏтын, ауи апны арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи дхӏырдыртӏ гӏвырата йыму. Арып апхьагӏвчва йрымаджьащахъвата йгӏвыраква рыхъазла йгӏаквырхын презентация рчпатӏ, отзыв рхӏватӏ, ауысаква йгӏапхьатӏ. Ауи акӏвпӏта резолюция апны йалахӏцӏатӏ йшаларцӏуш, рабочая программа, школьная программа йшаларцӏуш Рубин Мухарбиевич йгӏвыраква. Йгӏвыраква чвгьата швабыжта йджьащахъвапӏ. Айсра цӏолата дгӏаквчважвитӏ, «Санща» йапхъахауата йгӏацӏцӏыз апхьага, акнига, ауи цӏолата айсра шакӏвшаз, ауагӏа гӏазабта йырбаз, хӏуагӏахъа, хӏкъраль акӏвымкӏвагьи антахьгьыт акъральква йшаъаз, йшайсыз, ауат фыррата йгӏатыргаз цӏолата дгӏарыпхьитӏ. Апхьага ахабарква джьащахъвара щарда алапӏ. асабиква йрымаджьащахъвата, инсценировкагьи хъагьи рчпауата, йапхьауата, ауаса для внеклассного чтения хӏва йапхьитӏ, ауаъа апны йгӏахӏрысабапитӏ Рубен Мухарбиевич йгӏвыраква. Асабиква литературала йдхӏырбатӏ йгьи йхӏрыпхьатӏ, йрахӏхӏватӏ йгӏвыз агӏвыра «Санща». Ауи апны йан лаща айсра асхъан йбаз, йхаз, ауагӏа йырхътыцӏыз, ауат зымгӏва йгӏайархӏвын ауи йгӏвыхтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи агӏвыра ауагӏа гӏазабта йырбаз, йырхътыцӏыз, ауи зымгӏва йгӏвыра апны йгӏайырбатӏ. Асабиква ргватшныта йапхьатӏ, йрахӏхӏватӏ, йыргвапхитӏ. Зджьара йгӏанымхауата йайгвыргъьитӏ ауи апш гӏвы дшхӏыму абазаква. Агӏвы Чвзыкӏьа Рубен йсквш 75 йазынархаз ахъвлапын швабыж пхата йакӏвшатӏ. Ауи рыршӏыйарала йдрыпшдзатӏ Акъральыгӏва филармония артистква ргӏахъвмарраквагьи. Ужвы абанпара йгӏадзынгылуа йрыхъхитӏ, ауи агӏвыра йану гьапхьум. Телефон апны йтапӏ аджьахӏваща, ауи азыбжьара атахъыпӏ. Йгьи ауи ахъазла ари апш Рубен йапшу гӏвычӏвгӏвыс йанхӏыму хӏгвы йалахӏитӏ. Йаргьи ужвы йпроизведениеква йчпаз швабыжта дара йыргвапхауата, хӏуагӏахъа акӏвымкӏвагьи датша уагӏахъаква йара ауаса йаъапӏ. Хъвына Фатима, Даур Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель 19 Байрамукъва Халимат лыхьыз зхъу Акъральыгӏва уагӏахъа библиотека апны абаза уысагӏв, адраматург, Россия агӏвгӏвчви ажурналисткви радкӏылара йалу, Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв, Апсны агӏвгӏвчва рассоциация йалу Щыбзыхъва Лариса лысквш 65 йадахӏвуаз ршӏыйара хъвлапны акӏвшатӏ. Анйара йалан Къарча-Черкес Республика культурала министр Агырба Зураб, Россия агӏвгӏвчва радкӏылара арегионал хъвшара апредседатель, ауагӏахъа уысквала, коммуникацияквала йгьи печатьла аминистр йапхъахауа йтарагылагӏв Хвби Ислам, агӏвгӏвчва, апхьахьаква, ажвлара уысынкъвгагӏвчва, ашвахӏвагӏвчва. Акъальам зыгӏвза цӏабыргу, зхъвыцраква аущту, зфилософия цӏолу, закъыль хъара йпшуа Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса лыршӏыйара абзибагӏвчва щардагӏвыпӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи лкъальам йгӏахъыцӏуа асатырква апхьагӏвчва ргвы йазцитӏ, алахӏвара пшдзаква рызгӏадыршӏыхитӏ. Ауаса йзыъу ашвхӏаусыгӏваква щардапӏ. Ауаса йгӏалкӏгӏара хӏтахъыпӏ ауат йрыуу азакӏы: Лариса лгӏвыраква зымгӏва ззынарху, лхъвыцраква ззалалцӏауа, лцри абаза бызшва бзидздза йылбауа луагӏахъа ракӏвпӏ. Шьыбзыхъв Лариса хӏва ауи дызтацакву лтдзахьыз рхӏвитӏ, дызтпхӏу Баларгӏа йанакӏвызлакӏгьи агӏмыстата, адуней хвы рымата, псы рымата, йанакӏвызлакӏгьи ауагӏа рпны апхъагылара рымата, акъыль, ръиман апхъа йгылата ауаса акӏвпӏ йшгӏанырцӏаз. Ауат дшгӏадрийыз, ауат дшгӏарылцӏыз гьлыргӏващум. Йачӏвыйа ухӏварыквын, швабыжта зджьара йгӏанымхауата, ауагӏа бзи йылбауата, йылгӏваз зымгӏва лгвы-лпсы йгӏатыцӏуата, ахъазыкӏ хӏва гьакӏвым, ауи астихква йугӏва ацӏыхъваква йаквшвауа хӏва йаъазла йчтӏи, ауаса хӏва гьакӏвым, агагӏвгьи кӏара ргӏвитӏ. Ари лапшта йгӏасазхӏвыз гьсыздырхуам, абазакӏ ауи ашкол дауапӏ, йгӏвбахауа ашкол Дарыкъва акыт апны. Лариса йылгӏваз зымгӏва, лхӏватӏ, уарадта йучпа, йучпара гӏайуата акӏвпӏ, угвы йалалитӏ, упсы йалалитӏ, лхӏватӏ. Ачӏвыйа ухӏварыквын, ари хӏыбызшва ауи Родион Щедрин хӏва йыжвдыритӏ, классик музыки, ауи йхӏватӏ: ари адуней кӏара хӏыжвква акӏвымкӏвагьи, йхӏватӏ, йгӏвбахауан дунейта Аллахӏ йхӏзыгӏайшаз макъымпӏ, йхӏватӏ, музыка урышвла йухӏвушызтын. Ауи амакъымква йрапхъу са йацсцӏахра стахъу Щедрин йхӏваз абызшва акӏвпӏ. Ацкӏыс хъгӏа Аллахӏ йгьгӏайымшатӏ, акъральква зымгӏвагьи ауи акӏвпӏ. Ауи абызшва цӏолата далалуамцара, ауагӏа ргвы дталуа, ауагӏа агӏвычӏвгӏвыс агӏара йшащтазлуш, лгвыгъата ахъазыкӏ хӏва акӏвымкӏва, асабиква йгӏадзынгылуагьи хъагьи ауат ракъыль шалрыпшдзуш ацӏыхъва дтагылата, ауаса акӏвпӏ адуней дшыкву. Йахьчӏва лакъыльгьи, лкъаругьи, лзгӏвадарагьи, лсабиквагьи рыхайыр лгвы анчвгӏауа, анцӏра щарда рыцӏагьи Аллахӏ йшгӏалачвайщуштла слайхӏвахӏвитӏ. Ауагӏахъа библиотека анхагӏвчва Щыбзыхъва Лариса любилей йадахӏвуата ауысагӏв лынхара-бзазара, лыршӏыйара, абаза уагӏахъа ртурых, ркультура арбайара апны лалацӏара йгӏаквчважвауа видеоролик дрыхӏазыртӏ. Культурала аминистр Агрба Зураб, апсуа-абаза культури литератури рщаквгылри ртшауацӏыхри, Къарча-Черкес ауагӏахъаква ркультура апни Щыбзыхъва Лариса лалацӏара швабыж йшдуу гӏаликӏгӏатӏ. Уахьчӏва ауысара йагвыргъьахпӏ Къарча-Черкес Республика апны. Датшагьи арса рыцӏа тамамта йахӏхӏвапӏта, абаза уысара йагвыргъьахпӏ. Йауа схӏвузтын, абаза уысагӏв Щыбзыхъва Лариса йылюбилей, ауи лымш уахьчӏва хӏапылитӏ, йхӏыртлапӏитӏ. Ауи йхӏатырла ауи агвыргъьахъв ахьызла зымгӏвагьи срейхӏвахӏвитӏ сара, лара Лариса йылхъазымкӏва, ауагӏа зымгӏвагьи срейхӏвахӏвитӏ ауи агвыргъьахъв ахьызла. Лариса дгӏахӏахвырквын ауи абаза литература секция унашва хъылцӏитӏ, йахъылцӏитӏ ауи бзита, йгӏалыршӏыхатӏ ауи асекция анхара, йылрыбзитӏ, йгӏащтӏылхтӏ ухӏва йауаштӏ. Ауи йхӏатырла са йылзыстахъу ауи акӏвпӏ Лариса. Апхъа дшаъаз апшта рыцӏагьи дджьгарта, апхъа дшаъаз апшта рахӏагьи лыршӏыйара рахӏагьи йпшдзата, апхъа дшаъаз апшта акытква дгӏарыкӏвшауа, ауагӏа гӏащтӏылхуа, алитература, абаза литература ауагӏа йрылалгауа рыцӏагьи, ауаса йара дшаъу апшта дгӏанхарныс лзыстахъпӏ. Рахӏагьи дагъьхарныс лзыхӏтахъпӏ ауи хӏара уахьчӏва. Ауи акӏвпӏта гвыла-псыла хӏлайхӏвахӏвитӏ ауи уахьчӏва. Зымгӏва рацкӏыс йхъаду азгӏвадара акӏвпӏта, азгӏвадара багъьа лзыстахъпӏ ауи сара. Лгвы тынчзларныс лсабиква рахьылагьи, лара лхъаталагьи лгвы бзита, ауагӏа дрейгвыргъьауала, ауагӏагьи лара йгӏалайгвыргъьауа, ауаса щарда дынхарныс, дынцӏырныс, лыршӏыйара дадынхалырныс лзыстахъпӏ ауи уахьчӏва. Аршӏыйара хъвлапны апны Щыбзыхъва Лариса луысаква йгӏарыпхьатӏ. Ауи луысаквала йгӏаныршахаз ашваква быжьдыргатӏ. Хъвына Фатима, Даур Фатима, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Адуней йгӏаквылтӏ Къарча-Черкесла гӏатгара зму ажурналист агӏвгӏвы Быда Рубин «Гвымшта адауш» зхьзу йкнига. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист, Россия агӏвгӏвчва радкӏылара йалу Быда Рубин йкъальам йгӏахъыцӏуа агӏвыраква пкъы шрыцӏу, магӏны шрыму, йыршӏыйара шцӏолу гӏазырцӏабыргуа акнигаква йгӏарлахӏатӏ. Абар адуней йгӏаквылтӏ агӏвгӏвы йцри Гвымкыт ауаса ражвква уакъыль зыргъагъауа, апшдзара уазызбжьауа ргӏагвалашвахраквала, рымшыркъвара гӏахӏвахраквала йалу йкнига. Съатадрыз Гвым апсыхӏва джьанат йагӏвызапӏ ухӏва йауаштӏ. Хӏакӏвзыршуа атобаква, архъаква, абна чвахӏваква, Гвым уахъгьи тшынгьи ашӏамсуа йбыжьгауа, акъвабыз аквцӏаква йыргӏвызу, быжь пшдзала йхӏвачвауа Гвым дзыгӏв адауш. Архъа гъвгъвараква йгӏайуа хӏвра пшдзаква, ауат рфгӏвква, угӏазыркьахьуа уыспӏ ауат зымгӏва. Ауат зымгӏвагьи уысара шӏыцкӏ узыгӏандыршитӏ. Ауи ахъазымкӏва сара сынхара бзазара апны ахӏбачва щардагӏв срынйатӏ, ахӏбачва щардагӏв рхабарква срыздзыргӏвытӏ. Уахьчӏвара акнига йсрыхӏазырыз апны агӏвычӏвгӏвыс йапхьауа йгьи дархъыччуштӏ, ауаса гвыбзыгъара щардагьи гӏалихуаштӏ ауи. Йшпакӏву ухӏварыквын, ауысаква гвым апсабара турасыта агӏвычӏвгӏвыс йнарбауа зымгӏва гӏвылакӏ йгӏарыцӏанажьитӏ ауысаква. Арапны йалу атшчӏвараква хӏваджь йхабарква джьащахъвара щарда рпщылапӏ. Атацачваква йырзынархуа ахӏвахраква. Ауаъа атацачваква гӏващагӏарата йырчпауагьи гӏасырбитӏ, анхъви атаци разазаъащагьи гӏасырбитӏ. Арапны агӏвычӏвгӏвыс йгьи даркьахвитӏ хъатакӏла упшрыквын. Хъатакӏлагьи гӏващагӏарата йылчпауа атаца, анхъва йатахъыта йылзынамырдзауа атаца лпны. Ауат акъыль аквшвара рызбжьата йацбзазарквын, аунагӏва апны пхара шыгӏвназлуш, насып шыгӏвназлуш, гвыргъьара шыгӏвназлуш. Ауат зымгӏва ауат ахӏвахраква рпны йапщылапӏ ауи. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква йырзынарху ахӏвахраква. Ауатгьи швабыж абара абна швырква, йджьащахъву ауат рбзазаща, ауат зымгӏва гӏвылакӏ йгӏарыцӏаржьитӏ ауатгьи. Уызпхьалакӏгьи апхьагӏв шӏыцракӏ йзыгӏахъыртӏуаштӏ. Йзыгӏахъыртӏуа йгьи джьащахъвата йзалуаштӏ, йгьи акъылькӏ гӏайыланацӏуштӏ ауи. Ауи апшта ара Гвыма Дауш зшвыга абар афгӏвы хӏаркӏвауа акнига йпхапхауа йгӏацӏцӏыз щарда мцӏуата, йхъасцӏитӏ знапӏы йыцӏалуа, йапхьауа бзира щарда шинардыруаш. Йбзазара апны, йунагӏва апны акьахврагьи гӏвната, акъыльгьи гӏвната, анасыпгьи гӏвната, асабиква гӏазынгылуагьи хӏыбызшва йазаргванта, хӏыбызшва бзи рбауа, хӏцӏасква, хӏхабзаква днардыруа, ауаса йшалуаш сгвыгъитӏ. Апрель 13 Черкесск «Юбилейный» спорткомплекс апны рыцӏа йымчхъу хӏкъраль аспортсменква дызкӏылыз Россияла аспорт амастер, самбола адуней ачемпион, хӏреспублика ауагӏа райззара йдепутатыз Къвнышв Мухӏамад йхъмашлара йазынарху самбола анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Арат анкъвакъвраква ЮФО йгьи СКФО рспортсменква гӏалалтӏ. Йбергьыльыз абаза спортсмен Къвнышв Мухӏамад йыхьыз зхъу Россия ауацӏала йадгалахаз атурнир спортсмен щардагӏв азнакӏкӏытӏ. Сынчӏва ари атурнир апны СКФО йгьи ЮФО йгӏартыцӏыз аспортсменква гӏалалтӏ. Арат анкъвакъвраква Россия апхъагылара алашвара азабакӏри дасузлакӏгьи йылшаракви йкъарукви гӏарбара йырзынархан. Апхъагылара гӏатызгакваз ачемпионква Россия апхъагылара йалашвитӏ. Сынчӏва 200 ръарагӏвы гӏалалтӏ арат анкъвакъвраква. Ауат Гӏвадахь федерал округ, Лагъь Кавказ округ рспортсменква ракӏвапӏ. Калмыкия, Астрахань йгӏатыцӏта йгӏайыз йымчхъу аспортсменква гьалапӏ. Аразыра ажваква рзынасырхара стахъын ари атурнир адгалагӏвчвагьи ауи йацхърагӏаквазгьи Къвнышв Мухӏамад йыгӏвзачва, йъахӏыльчва. Атурнир йасасчван хӏреспублика апны йахъазымкӏвагьи зыхьыз хъара йзыргаз аспортсменква, ажвлара ауысынкъвгагӏвчва, Къвнышв Мухӏамад йцриква, йынбжьагӏвчва. Самбола спортсмен щарда рыхъазла Къвнышв Мухӏамад швапхата дшалуа, ари йапшу турнир акӏвыршарала ауи аспортсмен ду йъазара хвы шаквхӏцӏауа, ауагӏа дшырхъмашлуа йшгӏарбагу гӏалыркӏгӏун йгӏачважвуз йыгӏвзачви йбжьагӏвчви. Зны Пенза Россия апхъагылара хӏанца асасырта хӏтарцӏатӏ. Ателевизор алахӏырган ауаъа йгӏанарбун ари Къвнышв Мухӏамад йкъвлейра, йабакӏыща акӏвапӏ хӏва. Ауи закӏ йуырбарыгьи йара рахӏагьи йырбзиуан, йчӏвыкӏ закӏ алайцӏун. СССР 13. Аспортсменчӏваква дасугьи апхъагылара йазынадзара рпахь хачӏвы шдыргылуа рылубгӏауата йазгӏашыкъта йабакӏуан. Ауаса ари анкъвакъврапӏ: азаджв йчӏвыхъахьхитӏ, азаджв йгьгӏайдахӏвуам. Ага ауаса йаъазтынгьи анкъвакъвраква йгӏарылалыз аспортсменчӏваква зымгӏва рыхъазлагьи швапхъа бзи дырхӏарныс лшара гӏарыстуа турнирта йалтӏ. Анкъвакъвраква ргӏарбарала рахӏа медаль щарда хӏреспублика аспортсменква йгӏатыргатӏ. Йгӏвбахауа агыларта Адыгея рспортсменква йыргатӏ, йхпахауагьи Ставрополь край рсамбистква. Хуна Фатима, Лепшоков Алихан, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы нахӏырдзахуаштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 31-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 30 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 19 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 31 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 12 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.